Christ. Le Christ est étendu, rigide et sans haleine. Mais où donc est Marie? Où donc est Madeleine, consolant du Dieu mort les vestiges défunts, l'une avec des sanglots, l'autre avec des parfums? Où donc est ce Joseph venu d'Arimathie pour conserver un temple à cette âme partie, en répandant des fleurs sur ce corps embaumé? Où donc est Pierre? Où donc est Jean le bien-aimé? La solitude amie étant vite venue, son grand linceul oublié sur la dépouille nue de celui qui attendait le réveil immortel, et cette pierre aride est son unique autel. Voilà la sépulture amère que t'ont faite les élus de ton rêve, ô sauveur, ô prophète, ô toi qui parcourais le terrestre chemin, un agneau sur l'épaule et des lits dans la main. Faut-il que l'on te plaigne ou bien que l'on t'envie, toi qui, pour des ingrats, donnas ta noble vie? Au plus humble de nous la mort te fait pareil. Tu ne reverras plus, dans le tiède soleil, passer le spectre blanc de la Samaritaine, ni la femme adultère au bord de la fontaine. Et nos sœurs pleureront durant l'éternité celui qui pardonnait à leur fragilité. L'idylle, sérénité des temps où j'aurais voulu vivre, calme des bois profonds dont le parfum m'enivre, dans le souffle lointain des âges révolus. Près des sources en pleurs, vous ne revenez plus, écoutez la chanson tremblante des feuillets, vierge du rêve antique à nos voix éveillées, sœur des dieux exilés que, courbés sous l'affront, le peintre et le poète à jamais pleureront. Qui vous ramènera sous la fraîcheur des ombres que l'oblique soleil fait tomber des bois sombres, comme un dernier manteau qu'il dépouille en penchant son torse de lumière au gouffre du couchant? L'azur qu'a déchiré le feu de sa charrue se recueille, sentant sa profondeur accrue s'ouvrir dans le secret d'innombrables sillons aux floraisons de lits des constellations. C'est l'heure ténébreuse et l'heure taciturne où du rivage d'or monte le vent nocturne, où l'homme d'à présent, son Dieu pour l'en guérir, souffre l'ennui de vivre et la peur de mourir. Pour chasser de nos fronts la terreur de la lutte, revenez, revenez, aux joueuses de flûte, ramenant sur vos pas, dans les bois redoutés, la chaste vision de vos corps enchantés. De vos cheveux profonds secouez la lumière, en un baiser de feu mit l'aurore première, et laissez lentement nos cœurs se consumer du mal d'avoir vécu trop tard pour vous aimer. Les naïades, au bord de l'eau qui rêve et sous le ciel qui dort, à l'urne des forêts buvant l'ombre épanchée. Les naïades en chœur, troupeaux mortels cachés, tordent au vent léger leur chevelure d'or. Allez voir l'eau sourit, le ciel se recueille, sentant d'un jour nouveau s'emplir leur double azur. Dans les yeux doux éclairs des filles au front pur, enchantement des bois sur leurs têtes s'effeuille, leur fière beauté mesurant les accords, comme pris du remords de sa course éternelle, le temps sur leur repos laisse planer son aile, l'air vibrant s'alanguit au toucher de leur corps. Des mondes échevelés aux vallons revenus, elles ont recherché la fraîcheur des gazons et la demi-clarté des jeunes frondaisons qui tentent des baisers à leurs épaules nues. Le paysage est doux, voluptueux, aimant,
et d'adoration timide les effleure. La nature est plus tendre au lieu où l'onde pleure, où descend le regard ami du firmament. Et le corps de la femme est fait pour les tendresses de tout ce qui respire et meurt sur son chemin. Le fruit naît pour sa bouche et la fleur pour sa main. Pour elle, la mort a d'immortelles caresses. Ces arbres jauniront, le flot silencieux séchera sous le vent. Ici-bas, tout s'efface. Seul, au seuil des ans, demeure face à face la beauté de la femme et la clarté des cieux. Voilà pourquoi, fuyant l'ombre opaque et la source, qu'un mystère de fleurs cède aux yeux du soleil, les naïades en cœur ont arrêté leur course, sur le tertre où parfois descend l'astre vermeil. Sur l'herbe tiède encore du baiser de l'aurore, leur chair vient chastement rayonner à son tour, et son éclat, venant après l'éclat du jour, illumine les bois, l'air et le flot sonore. Et, tout à coup, soufflant dans les roseaux tremblants, à travers les taillis, sur l'onde qui s'enchante, du Dieu pan rajeunit l'âme s'éveille et chante, l'immortelle beauté des femmes au cou blanc. Silène. Cependant que midi, descendu dans la plaine, vide son carquois d'or sur le coteau vermeil, par ses flèches chassées, le doux et vieux Silène va cueillir dans les bois la fraîcheur du sommeil. Un âne patient dont s'alourdit la course, et dont son rude poids courbe les reins velus, l'emporte lentement jusqu'au bord d'une source, où les échos lointains ne le troubleront plus. Tous deux rêvent déjà de fraîcheur sans pareil, sur les gazons obscurs, près de l'onde qui ment. Déjà la tête chauve, les longues oreilles ont pris dans l'air plus tiède un doux balancement. Mais les nymphes, du fond de la forêt profonde, accourent vers la nuit paisible de Bacchus, et, fermant les anneaux rythmiques d'une ronde, serrent des nœuds de fleurs autour des deux vaincus. Par leur rire, la danse et les chants affolés, sous leurs pieds bondissants déchirant les roseaux, elles tournent, les bras tendus, échevelées, et mêlent leur voix claire au murmure des eaux. Et, Silène, parmi les adorables poses de leurs corps nonchalants, éclatants et nerveux, semble un bourdon doré sur des touffes de roses, et s'enivre au parfum vivant de leurs cheveux. Et voyez, c'est le temps où la vigne blessée, d'un sang jeune et fumant un locoteau vermeil, et, du voile flottant des brumes caressées, cache ses flancs meurtris au baiser du soleil. Et voyez, c'est le temps où la chanson du cuivre sonne sur les chemins, l'appel des vendangeurs, où le vin tiède encore dans leur foule s'enivre, fait les vieillards, les jeunes songeurs. Et voyez, c'est le temps où les filles robustes, sous les jours amortis où l'automne s'endort, jusqu'au tronc noir des cèpes penchant leur noble buste, font pleurer sous l'acier la grappe aux larmes d'or. Et voyez, c'est le temps où descend sur le monde l'oubli des jours mauvais et des tristes amours, puisqu'au sein patient de la vigne féconde, l'homme boire à la paix le rêve toujours. Et voyez, c'est le temps où passe sur la terre Bacchus, des cieux mortels nous montrant le chemin, assis au flanc rayé d'une jeune panthère, et fouettant l'air sonore, et tire-se dans la main.
l'éducation de Bacchus. Le chant de la syrinx aux cymbales mêlées monte du bois profond cher au fond de cornu. Et des filles délassent la troupe échevelée, aux fraîcheurs des gazons égarent ses pieds nus. Sur leurs bouches vermeilles et leurs épaules blanches s'épanouit l'honneur d'un éternel printemps. Cependant, quand fruit d'or, l'automne rit aux branches, ensanglantant les bras lassés des cèpes flottants. Dans un taillis très clair, au bord d'une fontaine, près d'un enfant debout, les porteurs de pipeaux, posant le buis troué sur sa lèvre incertaine, lui montrent l'art sacré d'appeler les troupeaux, de déployer au vent les ailes de la danse et de chanter l'amour en rythme languissant. Les nymphes, de leurs doigts, lui marquant la cadence, goûtent une langueur secrète à ses accents. Sur le sable, tout près, la panthère charmée, ses yeux étoilés laissent mourir l'éclair, et, sous l'adieu du jour, la nature pâmée boit une ivresse étrange aux caresses de l'air. C'est que l'enfant chanteur, sur sa flûte sonore, dit la terre domptée et les hommes vaincus, par les vignes de feu dont trace sonore, et que cet immortel est le divin Bacchus. Jacob chez Laban. Le patriarche a dit à son fils incliné, pour lui montrer l'époux à Rachel destiné, va trouver, en mon nom, dans sa demeure amie, Laban, fils de Nacor, en Mésopotamie. Un jeune homme pensif, un bâton dans la main, a bien longtemps foulé la poudre du chemin. Le voilà, sur le seuil de la ferme qu'effondre, l'or coupé des moissons, tout prêt à lui répondre, Laban, silencieux, attend qu'il ait parlé. Mais lui, sans dire un mot, reste, le cœur troublé, oubliant sa fatigue à la grâce ingénue, dont lui sourit, tout près, une vierge inconnue. Le jugement de Paris. Quelques pasteurs jaloux au l'éclair de tes chèvres avaient mêlé, sans doute, un enivrant poison pour chasser de ton front aimable la raison, pour faire fleurir la sottise à tes lèvres. Ô jeune homme qui, fier de ta virilité et des regards furtifs dont, sous le bois humide, te suit la nymphe ardente ou la vierge timide, ose, d'un prix mortel, honorer la beauté. Téméraire berger, laisse tomber tes pommes, sous la triple splendeur de ces corps blancs et nus. Prosterne-toi, meurtri de frissons inconnus. La terreur de la femme est ce qui nous fait hommes. Garde-toi de juger laquelle, sous sa main, effeuillera le mieux tes fragiles années. Et, sans lever tes yeux, laisse les destinées vers la douleur d'aimer de choisir ton chemin. La Parisienne à Cancale. Le bruit des flots a-t-il chassé de ton oreille les grands bruits de la ville à l'océan pareil, aux filles de Paris debout près de la mer? Toi qui n'as pas d'absent demandé aux vagues, ta rêverie douce et sur tes beaux yeux vagues, jamais du gouffre bleu ne monte un pleur amer.
les cancalaises. Les hommes sont partis sur le bord de la mer, jusqu'à l'heure où viendront s'y pencher les étoiles. Les femmes resteront, leurs doigts tissent d'étoiles, mais leur rêve, tantôt charmant, tantôt amer, suit dans l'azur profond l'aile blanche des voiles. La mort d'Orphée, sous le thyrse qui vole et le cuivre qui tonne, Orphée est étendu, les ménades en cœur, comme une grappe mûre échappée à la tonne, foule, en bondissant, sous leurs pieds nus, son cœur, son chef que brandit leur caprice vainqueur, semble un astre sanglant sur l'or d'un ciel d'automne. Un buste de Franceschi, dans le pas ressenti qu'ont vécu, consacré, des vierges et des dieux la gloire et la beauté, et, dans ces nobles flancs, leur immortalité traversa l'océan des vents et des contrées. Leurs images ainsi, de respect entourées, se dressent sur le seuil de la postérité, dans l'éclat radieux de la virginité, que revêt sa blancheur sous des mains inspirées. Celle que le ciseau parade un éclatel méritait bien l'honneur de ce buste immortel, car l'art divin la fit aux déesses pareilles, les vierges de Paros égalant la douceur, dans ce beau marbre pur, veillent comme deux sœurs, l'âme de Marguerite et l'âme de Mireille.